Yabantase hlala phansi ke sanhlala phansi sibuyele ku normal class yethu ke sana bantase. Mamelani ke ndiyayazi ba ngolwesihlanu and ni but ndiyayazi ba niya attend musnobani. Yabo into engenamsebenzi leyo umuntu attenda ngento zakhe aziselayo sihlaleni phansi singene emxholweni. Mamelani ke bantase nihleli mos. Enzani lanto ke ibonakalisayo banihleli. Eke mamelani ke bantase. Enye into endizayicela kuni bantase, sometimes ne ndiyasibalisa story then ndisebenzise lamagama thina siwaziyo apha eklasini. So ndizawucela ke ngoku kwi-comments nixelele abantu abatsha okanye abantu abanga-attendiyo uba ubani ngubani because ngoku amanye amagama wabantu mna andisawazi. Ndazi la magama siwasebenzisayo apha. You understand? So mamelani ke bantase. So apha ke ngoku ndifuna unicacisela ngale beef yenzekayo ngoku ishushu between uFadel Adams no General Nhlanhla Mkhwanazi. Yabo, so into eyenzekayo ke bantasi, uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wangena ke eqongeni tyolukudu ngalamini ye press conference. Yabo, wathi kukho MP ene classified information kwathi wayeka apho. Wayothi kwiMadlanga Commission le MP nguAdams. And ke ngoku uAdams into ayenzileyo uvule icase ingathi zimbini andikho sure kahle ke ngale party bantase, but ingathi uvule icase ezimbini against uGeneral Khumalo, which is umzilikazi kaMashobane, no General Masemula, which is the National Commissioner. Yabo, evula icase zalento yobana kuqashwe umuntu orongo. Niyayikhumbula mos la case kaKhumalo le ayabanjelweyo yoba uGeneral Khumalo uqashe umuntu orongo kwathini. Ke uvula lo case ku-Adams. So uAdams uyivula le case against uKhumalo because uKhumalo nguye oqashe lo muntu xa esitsho uAdams. And then uFani Masemula being imanager kaKhumalo okanye being the accounting officer fanele ba uyazile lonto and then wayinqanda. Yabo, wavula lo case yesibini uAdams against uMasemula. Enye into ke ngoku aphinde wayenza uAdams ubhale i-complaints to iminister. Phofu kuthiwa ezi cases zimbini uzivule in different provinces. Take apha ngemini elandelayo wathi kwenye iprovince wayivula cabi nobe beteste ke bayiphi province ezayithatha serious asiyazi. Wabhala complaint send to uSenzo Mchunu kudu. Hayi kuthiwa after a couple of hours wabhala enye complaint caba ukho into ayilungisayo kuleya yokuqala. Ukho into ayilungisayo kuleya yokuqala icomplaint wabhala yesibini. Hayi fine. So ke ngoku into eyenzekayo bantase kuMadlanga Commission, uMkhwanazi is addressing this. Uthi uMkhwanazi akhonto wrongo ngovula icase xa ufila ngathi amapolisa enze into erongo okanye akommit icrime okanye enze lonto. Akhonto wrongo ngalonto Adams, ungayenza lonto if you believe aba une case. Cha ke ngoku ingxaki yami yeyoba wena Adams, capha ke bandase uAdams kukho ibriefcase ahamba nayo. Any information apha nikwa khona ichance uvula le briefcase banansi proof ndinayo. Yabo, nansi proof wenzele lento uKhumalo uMasemula naye wamyeka wayenza. You understand? Kuthiwa 2 minutes xa umbuzo Adams nalento uvula la briefcase ajonga nuts proof. So ke ngoku uthi yena uGeneral Mkhwanazi inkwali yenkosi ithi ingxaki yami yeyoba le proof unayo yi-classified information, i-information efanele uba yaziwa ngabantu basesipoliseni, and wena awukho sesipoliseni, uyi-member of parliament. Ngoku ifike njani le information kuwe? Ngulo mbuzo ke ngokumbuzo kankwali yenkosi ba Adams ifike njani le information kuwe? And ke ngoku Adams ingathi ukule political party yamabhantinti, but I'm sure because the politics and umuntu ozilandelayo, but ingathi kule political party yamabhantinti niyayazi. Eke so ke ngoku into ebalusayo ke ngoku yilondo yoba uMkhwanazi uthethe lento ngoAdams. uAdams yena nguye obefostela lento yoba makubanjwe uKhumalo kwathini. Okay fine bantase, siyeke apho. Andithi uyile uMkhwanazi ku-commission waya ku-ad hoc committee wathetha into azithethayo. Kwenye yezinto azithethileyo ke uMkhwanazi uye wathi into nokubana uGeneral Teketayo uye wabhala wasenda i-banking details zakhe to uNomkhithi. Yava ithethwa ngubani lonto? Ithethwa nguNkwali yenkosi phi eqongeni e-ad hoc committee. Yava uthi uye wasenda pha kuNomkhithi. Bathi abantu be-ad hoc committee kodwa Nkwali yenkosi uTeketayo nje
uthetha kakuhle ukufa ngawe. Wathi uNkwalenkosi noba uthetha kakuhle ngam but xa enze into ezirongo naye funeka ndimkhole out noba uthetha kakuhle ngam. Funeke like ndizothetha inyani apha, and if usecaleni nelirongo naye ndizathetha kakubi ngaye. Hayi, ayekwe ke uNkwalenkosi kule nto. So ke ngoku apha ezintsukwini ke ngoku, I think it was last week, ke urukudu uteketayo eqongeni, yabo. Wathi uteketayo yeni nani, mna zange ndasenda WhatsApp oko ndaba ngumntu. Kwa unkosikazi wam kulo 20 years satshata zange ndamsendela WhatsApp. Kwathi hayibo general wangutishara nje, so that means awukwazi ubhala. Wathi ubhala kona ndiyakwazi but I choose not to. So ethi ndiyabhala kwezinye indawo xa kufuneka ndibhalile but not WhatsApp, yabo. Apha ke ngoku noGeneral Mkhwanazi uthe after loo nto wafonela ii-members, members kanti la information ithi into yala information kanti yoba ngoku uteketayo usendele information kwathini abanye abangathi ke ngoku ayonyani, but uzawubuya kuGeneral Mkhwanazi uzosicacisela loo nto. But fine, masiyeke ke leyo. So ke ngoku uGeneral Mkhwanazi abhale itext a-apologize to General Teketayo, but General Teketayo, I'm very sorry mntase, but ke ndenze i-mistake ndiyayi-withdraw laa nto bendiyithethile ngawe. Ayibusi right mosithina lixolo mani mfethu, yabo. Athi ke nakuTeketayo bana no, i-apology kaGeneral Mkhwanazi ndiyayamkela because naye ungumntu uyazenza ii-mistakes, so ndiyayamkela loo apology xa esithi yena wenze i-mistake. Hayi fine, qhushumbe ke ngoku ii-members zepalamente bathi uGeneral Mkhwanazi angenza loo nto, ebezile apha wazoyithetha loo nto ngoku ufuna ukuyi-withdraw nge-SMS kwathini ayizukwenzeka loo nto. uMkhwanazi makabuye azothetha laa nto beyithetha kwathini sizova bayithini le nto beyithetha. Fine, siyeka nje. So athi lo mntana uMkhwanazi kuthiwa makabuye. Okay fine. uAdams uthe wova laa nto bakuthiwa uMkhwanazi uya-apologize kuTeketayo, wathatha laa briefcase bantase waye police station. Ayithandi police station, waye police station wafika wathi ndizovula case against uGeneral Mkhwanazi, case ye-perjury because he lied under oath. Hayibo, hey, abantu be-MK bakhoza under oath. Iwo bakhoza abantu be-MK. Wathi he lied under oath, so ke ngoku ndivule case ye-perjury against him kwathini. So ke ngoku uGeneral Mkhwanazi bebuzwa apha ezintsukwini ba uthini wena ngaloo nto bangoku kuvulwe icase for wena ngulomfo uAdams briefcase ekhe naligama briefcase lo ukuvule icase. Uthini wena ngaloo nto? Athi ke nake ulo mntana uGeneral Mkhwanazi ndibiziwe mos-ad hoc committee, ndibizelwa le nto, and ke ngoku ndizawuhamba ndiyoyi-explain apha kwi-ad hoc committee. And ke ngoku briefcase lo xa efila ngathi unecase uzandisa ecourt kwathini, it's fine, ndizayi-attenda just like any other South African citizen. Uthi andiyoyiki mna ba ndenze into erongo, ndiyayimela into yam. Wayekhe watsho kuMkhwanazi wathi indoda uyiqonda ngqo. Understand? So sikuloo nto ke bandase yoba briefcase ufuna uNkwalenkosi apha, and oko wayemphuthaphutha. Yazi umuntu xa kuthiwa uyakuphuthaphutha, nibukele iividiyo zikazi zalo mfana briefcase. Nibukele iividiyo zakhe nizamva ba oko wayephuthaphutha uMkhwanazi esithi uyambamba. Uthe wothi kodwa uya-apologize wathi nakuya thatha briefcase yakhe wahamba wayovula icase. So sinalo case ke bantase mna ke ngoku noNkwalenkosi sinalo case isijongileyo, endicabanani ke ngoku ndiyanifaka kule case because kaloku sisonke kule nto. Sinalo case ke funeka idilishane nathi because briefcase uthi fanele uba uFani Masemula yena ungapha kwazo, and fanele uba uGeneral Mkhwanazi usegeyithini yasePosmo okanye yaseSun City okanye yaphi yaseKokstad okanye yaphi enye introngo ndiyaziyo. Okay, fanele uba ukwezotrongo, but sikuloo nto ke bantasi sendifuna nje uni-update naye ninyazi uba sinengxaki siyifemily, but sizamela uMkhwanazi.